Cridhe na Cathrach, a' Chàirdean. Aig cridhe na deasbad seo, tha aon chuspair ann: adhartas. Nuair a thàinig na pàipearan-naidheachd a-mach an toiseach, 's e rud mìorbhaileach a bh' annta. Bha dòigh aig daoine faighinn a-mach dè bha a' tachairt timcheall an t-saoghail. Bha daoine sa Ghàidhealtachd a' leughadh mu na bha a' tachairt sna Stàitean Aonaichte. Agus bha seo glè mhath ceudan de bhliadhnaichean air ais, nuair nach robh rudan mar an eadar-lìon againn. Ach tha an t-àm air atharrachadh. Chan eil feum againn air pàipear airson na naidheachdan a leughadh, leis cho adhartach, luath agus goireasach 's a tha an eadar-lìon. Faodaidh tu na naidheachdan a leughadh air inneal sam bith air a bheil eadar-lìon. Faodaidh tu am fòn-làimhe agad dìreach a thoirt a-mach agus na naidheachdan a leughadh ma bha thu airson. Cha chreid mi nach eil seo cus nas sìmplidhe na d' airgead a chosg air pìosan pàipeir, gu h-àraidh ma bha thu dìreach airson pìos beag naidheachd a leughadh. Nuair a bhios mise a' ceannach pàipear-naidheachd, bidh mi an-còmhnaidh dìreach a' leum seachad air na naidheachdan dòrainneach mu dheidhinn spòrs agus an economy, agus a' dol dìreach gu na naidheachdan mòra a bhios am buntainn riumsa. Chan eil mise airson leughadh mu dheidhinn an tadhal a fhuair Messi a-raoir anns a' gheama ball-coise aca. Air an eadar-lìon, faodaidh tu dìreach a choimhead suas na tha thu ag iarraidh. Chan fheum thu a bhith a' cosg an ùine agad a bhith a' rannsachadh tro na mìltean de dhuilleagan trom a th' ann am pàipearan-naidheachd. Gach seachdain, leis mar a tha na h-àireamhan a tha iad a' reic a' dol sìos, bidh companaidhean pàipear-naidheachd a' cur barrachd naidheachdan sa phàipear, a' feuchainn ri barrachd luchd-ceannach a tharraing. Ach 's e naidheachdan gun chudromachas a tha seo, nuair a bhios iad a' tionndadh gu sgoinneil. Feumaidh sinn atharrachadh. Chan eil sinn fhathast a' fuireach ann an taighean gun dealan no gun uisge. Tha sinn air adhartas a dhèanamh. Chan eil daoine airson pàipearan-naidheachd a leughadh, agus tha na figearan air seo a shealltainn. A bheil fhios agad bhon an-uiridh, tha na tha an Sunday Mail a' reic air tuiteam 13.2 a-mach às a' cheud, agus tha na tha an Sunday Post a' reic air tuiteam 11.7 a-mach às a' cheud. Ge-tà, chan eil na figearan seo a' cur iongnadh orm a thaobh tabloids. Cò bhiodh airson 78 not a chosg air pàipearan gach bliadhna, dìreach airson faighinn a-mach dè dh'ith Katie Price airson a' bhracaist aice? Ge-tà, chan e dìreach na pàipearan sgudalach. Dè mu na pàipearan fiosachail, na broadsheets mar a chanas sinn? Tha an Herald, na h-àireamhan a tha iad a' reic, air tuiteam 8.2 a-mach às a' cheud bhon an-uiridh, agus tha na tha Scotland on Sunday a' reic air tuiteam 14 a-mach às a' cheud bhon an-uiridh. Tha seo a' sealltainn nach e dìreach pàipearan sgudalach a tha a' call na daoine a tha gan ceannach. Chan eil daoine airson pàipearan-naidheachd sam bith a leughadh. Tha e cho sìmplidh ri sin. Ge-tà, cò bhiodh airson pàipearan-naidheachd a cheannach nuair a dh'fhaodadh tu a bhith faighinn air an eadar-lìon, an-asgaidh? Chan e dìreach a' chosgais a bhios a' dèanamh dragh dhòmhsa. Dè mu dheidhinn mar a tha na pàipearan-naidheachd an-còmhnaidh fadalach leis na naidheachdan aca? Nach eil e a' cur dragh oirbh, mar a tha na naidheachdan a tha sgrìobhte an-còmhnaidh fadalach? Tha sinn air cluinntinn mu dheidhinn mar-thà. Seall na taighean a bha a' dol air adhart beagan sheachdainean air ais anns na Stàitean Aonaichte. Leis mar a bha na h-uairean diofraichte, bha e duilich do na pàipearan-naidheachd faighinn a-mach cò bha air buannachadh. An ath mhadainn fhathast cha robh fhios aca gu cinnteach cò bha air buannachadh, ged a bha fhios aig a h-uile duine eile beò. Tha an aon rud a' tachairt le ball-coise a bhios a' ruith a-steach gu ùine a bharrachd. Chan urrainn do na pàipearan-naidheachd innse cò bhuannaich seach gun robh e ro fhadalach dhaibh. Ge-tà, tha fios aig a h-uile duine co-dhiù ri linn an eadar-lìon, mar Twitter no Facebook. Chan eil fhios agamsa mu do dheidhinn-sa, ach cha bhiodh mise airson m' airgead a chosg air pàipearan-naidheachd ma tha mi air na naidheachdan a leughadh mar-thà. A thaobh am prothaid a chumas na pàipearan-naidheachd a' dol, mar a dh'inns mi dhuibh, tha na tha iad a' reic a' tuiteam. Tha seo a' ciallachadh nach eil e tarraingeach do chompanaidhean sanasan a chur sna pàipearan-naidheachd, agus tha seo a' ciallachadh gu bheil na pàipearan-naidheachd fhèin a' call airgead cuideachd. Mar a dh'inns Ella dhuibh, tha claonadh ann, tha goisteamh ann, tha sgainneal, agus chan urrainn dhuinn a bhith cinnteach an e am fìrinn a tha sinn a' leughadh. Tha suidheachadh againn a-nis, far as urrainn dhuinn cumail suas ris a h-uile diog den latha nan naidheachdan, leis na meadhanan sòisealta a thaobh Twitter, Facebook, no làraichean-lìn nam pàipearan-naidheachd fhèin. Tha iad an-asgaidh, tha iad goireasach agus tha iad gan ath-nuadhachadh a h-uile mionaid. Fàgaidh mi sibh le sgeulachd bheag èibhinn mu bhodach à Contain far a bheil mise a' fuireach. Tha an stòiridh seo bho bhliadhnaichean air ais agus mar sin cha robh toilet aige anns an taigh aige. Aon latha, chaidh e dha na bùthan ag iarraidh pàipear, ach bha e ag iarraidh pàipear an latha an-dè. Agus nuair a dh'fhaighnich fear na bùtha carson, thuirt e, "Tha mi a' falbh air cùl cnoc." Tapadh leibh.